merupakan teman masa dekat dengan, teman masa sekolah dekat dengan rohani. Jadi, teman dekat rohani pada masa sekolah dulu. Karena Ahmad pergi merantau ke Malaysia, sedangkan Rohani tinggal di kampung Cempedak sehingga mereka berpisah. Nah, artinya, perkenalan Ahmad ngon Rohani sebelum Ahmad menikah dengan Siti. Mereka berpisah lama karena Ahmad ka jak u Malaysia. Padahai Ahmad dalam sela-sela jak u Malaysia na dua orang ka menikah dengan Siti. Ini yang pertama. Pak Ahmad keempat kan? Polisi. Maka yang ibu yang beliau. Kepada Ketua Tuha Peuet beserta anggotanya, kepada Sekretaris Gampông, kata-kata penghormatan kepada ulèe jurông ataupun dusun hadir, dan teristimewa kepada keluarga Teungku Ahmad beserta Kak Rohani yang hadir bak malam yang berbahagia ini. Oh, Kak Di geujak lapor bak ulèe jurông bahwa gobnyan ka terjadi cekcok dalam rumah tangga dengan sebab na sesuatu, yaitu pihak ketiga. Jadi, malam yang untuk keluarga Teungku Ahmad. Mau berselingkuh ataupun meukawen laén. Jadi, kan hana masalah, dalam agama pih jeuet, peue masalah teuma, meukawen Kak Rohani ngon Teungku Ahmad, peue masalah? Mungkin sebagai lôn keberatan dan anu pih brat keberatan itu sebab Bak Teungku Ahmad ilèe. Ya, Teungku Ahmad sebagai pelaku ataupun yang membuat ricuhnya rumah tangga, nyoe dari Teungku Ahmad ilèe, peue geujak duek ngon Kak Rohani. Wah, na rumoh droe keuh. Jadi kiban cara Teungku Ahmad, peue jeuet sampai meuhubungan ngon Kak Rohani droe. Tanyong bak pihak bersangkutan. Pulang malam nyoe kan? Na Kak Rohani nyoe. Nyang lagèe-lagèe, Pak Haji. Oh, jeuet, Teungku Ahmad, terima kasih atas keterangan droeneuh. Berarti droeneuh ngon Kak Rohani hanya teman, sebatas teman meunan, nah? Ya. Sebatas teman karena meuturi watèe SD. Betul. Hana galak droeneuh kan? Oh, galak, galak. Oke, galak bacut. Jadi, meunoe, Teungku Ahmad. Meuseu memang rencana nak duek ngon Kak Rohani, harus neuhadirkan peurumoh neuh, neumupakat ban lhèe neuduek. Jadi, untuk timbul perasaan suuzon atau curiga, nyoe harus melibatkan suami, istri droeneuh. Untuk duek berdua ngon non muhrim nyoe tidak dibolehkan dalam agama. Pulang bupati geutanyoe ka geutegaskan, hanjeuet meuteubiet ureueng inong malam bak koran dan galon. Jadi, droeneuh Teungku Ahmad, untuk ke laén kali, memang nyan bukon selingkuh droeneuh, bèk lé neuduek ngon ureueng inong. Dan juga, bak malam yang berbahagia nyoe, tameubri pendapat kiban nyang gèt agar keluarga nyoe menjadi keluarga yang lagèe biasa, sakinah, mawaddah, warahmah. Jadi, menurut pengakuan daripada ulèe jurông, Kak Ti jak lam banda. Jadi, nyang salah lôn peugah nyoe, hana beutôi malèe tu. Ya, jadi, bak malam yang berbahagia nyoe, Kak Rohani nyan pat ka na, Teungku Ahmad juga ka na dikeue geutanyoe, dan juga Kak Ti sebagai pelapor juga ka na dikeue geutanyoe. Duduk persoalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Brat, Mit. Jadi, lôn kalon lawét nyoe suami lôn ka kureueng gèt lôn kalon, ka kureueng gèt akai geuh. Karena na lôn deungoe-deungoe ureueng peugah, "Boh nyan ka meucewek laén." Ka meucewek laén. Bahkan lôn kalon keudeh nyoe jak dua geuh. Ai lôn baru karena peubuat dalam nama Tuhan, ayo. Tapi meunyoe gobnyan lagèe-lagèe nyan, tanpa idong pih walaupun ramé aneuk, han setuju, han lé lôn meulakèe jih ngon gobnyan. Ha, di aneuk beungèh jih, aneuk miet ramé ngon na dua lhèe jih. Ih, beungèh jih di aneuk miet, peue dayah nyang malèe-malèe tanyoe, malèe-malèe mamak. Ya, gitu, di aneuk. Jadi di aneuk, ngon lôn, sang-sang, sangat nyoe lé, wak ya. Sangat akai lé. Pakon cegok akai, jak u luwa nanggroe, ya kan? Jak luwa rumoh, hana rumoh bangun. Luwa rumoh, luwa baru laén. Nah, jadi, ya, kena kalau lagi si, kalau lupa keudroe, kalau keudroe, dah lebih pernah ini, hemat ya, kalau gitu. Ya, terima kasih, Kak Ti, kalau disampaikan keadaan droeneuh ataupun kronologis kejadian sehingga droeneuh karu dan cekcok lam rumoh tangga, berarti na sebab dan musabab. Jadi meunoe Kak Cing. Peue beutôi gobnyan geumeucewek ngon Kak Rohani, peue beutôi memang kadang-kadang singon. Karena jinoe bisnis jinoe ngon ureueng agam na ngon ureueng inong. Ataupun jinoe teukeudi job ureueng agam ngon job ureueng inong ka sama. Jadi mungkin dalam bisnis kerja ataupun kiban sehingga gobnyan geuduek. Nyang laén nyang teumé, nyang ureueng laén-laén, nyang dua, bahkan ada ureueng rumoh lom nyoe. Laén pun, laén beuna, ureueng ke malam, rumoh nyang beuna. Selanjutnya. Kan hana masalah, lam agama pih jeuet, peue masalah teuma, maksud meukawen Kak Rohani ngon Teungku Ahmad, peue masalah? Mungkin sebagai lôn keberatan dan anu pih brat keberatan itu sebab gadoh ayah dan umi. Gadoh ayah dan umi. Yang lain, benda lain, mana umi na ayah lain? Nyang ayah tiri, sebelum kawin laén kan ayah tiri dan umi. Kan hana sabe sih. Ada aja bèk, bèk jadi lagèe nyan, kan? Ka jeuet, berarti penjelasan bak droeneuh ka sép ilèe. Berarti droeneuh hana rela neuh suami droeneuh berpoligami atau meukawen dua atau lhèe. Inoe tatanyong bak Teungku Ahmad ilèe. Nah, Teungku Ahmad sebagai pelaku ataupun yang membuat ricuhnya rumah tangga, nyoe dari Teungku Ahmad lé, po keupeue geujak duek ngon Kak Rohani. Po hana peurumoh droe keuh. Jadi kiban cara Teungku Ahmad, peue jeuet sampai meuhubungan ngon Kak Rohani tu? Jadi meunoe Teungku Keuchik. Jadi memang peue nyang ditudoh lé ureueng inong lôn memang beutôi. Tetapi kan, memang watèe uroe nyan bak si lôn woe di Karing. Lôn woe di Karing, lôn jak eu geulubak gitu kan. Jadi uroe tarek that bak si. Tarek that uroe. Jadi bak lôn woe trok keunan geudong. Jadi kan meurumpok ngon Ibu Rohani. Nyoe Rohani nyoe Pak Keuchik. Nyan ngon lôn watèe SD nyan beuji. Sampai SMA nyan lôn ngon lôn. Jadi kan lôn kana trép that ka hana meurumpok ngon Rohani, kan wajar lôn duek. Lôn duek pinoe. Bak nyan. Bak mi lhèe ribèe, bak mi lhèe ribèe nyan. Kan lhèe duek bak tu geude. Bak tu laén. Dia kan 15. Lôn duek inan kan wajar. Karena begitu lôn woe nan, that. Jadi, bak lôn ngieng teuk na Rohani nan, kan lôn tamong kan. Lôn peugah haba, lôn tanyong kisah-kisah awai kan, sampai kamoe dari SD sampai SMA. Jadi kan, hai ie mirah saja, kan wajar. Jadi kalau duduek inan memang, oh, na geu-eu lé ureueng nyoe. Jadi kan begitu lôn woe rumoh kan, ka geutudoh lôn lam keueng-keueng, ka geupeugah nyoe, peugah jih, peugah nyoe, peugah jih. Cuma di lôn kan, hai lôn teuk kana uroe pih tarek. Jadi kan na haba lôn memang bagi. Na haba, ya memang kan lah hana pantas lôn teubiet kan. Cuma mungkin jeuet bak keuchik nyang huköm tu. Lôn yue bungkôh bajèe, lôn yue woe bak ureueng chik keudeh bah. Sabab lôn hék that lôn woe. Nyan na haba di lôn bak keuchik. Meunyoe laén hana, untuk lagèe nyoe, nyoe hana. Karena lôn teulampau hék that. Maka jih kan, aduh, lôn teubiet haba lagèe nyan. Lôn yue bungkôh bajèe, lôn yue woe bak ureueng chik. Jadi, meuseu memang na tudohan lôn bahwasanya lôn ka meuseulingkuh, nyang mungkin adak lôn peugah hana, hana mungkin sabab ka lheueh na bukti. Geutanyoe kan meunyoe meurumpok ngon jameun kan hana mungkin tanyoe lam siblah. Rohani hanya teman, sebatas teman meunan, eh? Ya. Sebatas teman karena meuturi watèe SD. Betul. Hana kana lôn kan? Oh, galak na. Keu galak baju. Jadi, meunoe, Bapak, meuseu memang rencana nak duek ngon Kak Rohani, harus neuhadirkan peurumoh neuh, neumupakat ban lhèe neuduek. Jadi, untuk timbul perasaan suuzon atau curiga, nyoe harus neulibatkan suami, istri droeneuh. Untuk duek berdua ngon non muhrim nyoe tidak dibolehkan dalam agama. Pulo bupati geutanyoe ka geutegaskan, hana meuteubiet ureueng inong malam bak koran dan kalian. Jadi, droeneuh Teungku Ahmad, untuk keu laén kali, memang nyan bukon seulingkuh droeneuh, bèk lé neuduek ngon ureueng inong nyang kon istri droeneuh. Jadi, timbul fitnah dari masyarakat ataupun dikalon lé aneuk droeneuh sehingga terjadi lagèe nyoe hai. Jadi, Teungku Ahmad, meuseu memang ék jeuet ata nyoe tapeugöt, berarti droeneuh bèk lé neupeupanyang ata nyoe sampai trok keu bukon rhot teutaleuek ataupun cerai, nyoe neumeugöt lom tuan. Si sarankan malu nyan lôn teurimong. Karena nyoe memang cara kebetulan nyang bagi. Cara kebetulan nyoe lôn peugah, lôn woe Karieng. Lôn woe, lôn Tanjong Kling, man kan wajar lôn pokok di jalan keunan. Adak meulagèe tawoe Lhokseumawe, laén nyang bagi. Lôn woe Tanjong Kling lôn woe. Jadi lôn pok lah Kak Rohani nyan kan lôn duduek. Nyang keu lheueh nyan. Gèt, terima kasih, Bang Mat. Jadi, jinoe Kak Rohani empat na. Lôn tanyong sigoe bak Kak Rohani. Droeneuh Kak Rohani ngon Teungku Ahmad nyoe kiban hubungan? Peue memang na hubungan laén ataupun hanya sekedar teman dan kawan ataupun sekedar teman berbisnis atau pekerjaan? Kiban hubungan dua nyoe Kak Rohani? Nyoe neupeugah dikeue kamoe empat. Nyak jeuet kamoe catat ataupun nyak jeuet kamoe peulaku hai nyoe bèk teujadi panyang lé lam rumoh tangga Kak Ti ngon Teungku Ahmad. Meunoe Teungku kan. Jadi lôn kan ban lôn woe gampông nyoe. Baru padum uroe lé gampông. Tiba-tiba ka na masalah lagèe nyoe. Beutôi-beutôi ngon hék badan lôn, hék tuboh lôn, hék pikeran lôn. Ilôn padahai lôn tu'oh nyang rumoh tangga gobnyan kiban. Nyang lôn teupeu Bang Ahmad nyoe ngon SD lôn. Ban meurumpok ka beutôi ka geupeugah Teungku Ahmad. Meurumpok bak keu lôn hom oleh padé dua hom pokoknya. Ban meurumpok bak teungoh jalan lagèe nyan. Ilôn pih teungoh awai meucalok ka teuh lôn pajoh. Memang kon gobnyan nyang pakat. Kebetulan ilôn na rezeki lôn bacut idéh nanggroe gob, idéh nanggroe jiran. Ha, lôn puwoe gampông, lôn nak traktir ngon lôn. Hana lé kiban cara lé soe meurumpok inan, ka ipeupanyang ipeugah nyang kheun-kheun. Ka ipeugah ka seulingkuh ka nyoe ka jéh, ilôn hana lôn teupeue cit. Cuman tiba-tiba ka geumeuhôi meunasah. Hana nyang pikeran lôn, dalam udép lôn laku malèe lôn gaék meunasah lagèe nyoe hana. Gèt that gèt lôn jaga droe lôn. Bèk naan hinoe meunanggroe gèt lôn jaga droe lôn. Troh keunoe ka na pikeran nyang kheun-kheun, ka na haba nyang kheun-kheun, ka panyang ka troh gak peugah hana, nyang ka hana beutôi geupeugah Ibu Rohani. Lé Ibu Siti gak peugah gobnyan, Kak Ti gak peugah hana geuwoe lakoe, ka geumeukawen. Pas bak teuh peukara nyan gak, nyan hom lé pané haba nyan, baru tiga meurumpok. Ka geupeugah hana geuwoe lakoe, kadang singoh peurumoh laén nyan hana hom. Kadang kon lôn pihak ketiga jih ureueng laén lom, tapi lé soe beungèh keu lôn, ka gak peugah nyan, lôn pihak keu lhèe gobnyan. Ha, ka geupeugah hana geuwoe lakoe ka meudaleh keu lôn. Ha, peugah lôn peulakor. Kadang memang droe peue kadang salah, hana geupeungui, hana nyoe, hana jih peue putra kadang geupeugah salah. Tapi na geupeugah memang watèe bak duek pajoh meucalok, gobnyan memang hana geupeugah, watèe bak duek hana geupeugah. Nyang na geupeugah hana bèrèh lé ka limong. Memang nyang ka tuha memang hana bèrèh. Memang nyang bèrèh hana mi padum boh kan pun keuh hana bèrèh. Hana lagèe nyan gobnyan. Geutanyoe rumoh tangga nyoe beutajaga. Jadi ma aneuk miet nyang bèk ingat keu laén lé. Ureueng peulara aneuk geuh ataupun ureueng nyang di peureukeuen peulara geutanyoe, ureueng peutimang geutanyoe, nyoe bèk ka keuh hana bèrèh. Ya, jadi rhot até ureueng inong ataupun teupèh geuh. Jadi Teungku Ahmad, untuk sekian kali ukeue-ukeue nyoe bèk na lé bahasa-bahasa lagèe nyan keu ma aneuk miet. Jadi Kak Ti, menurut keterangan daripada mandua geuh, Kak Rohani dan Teungku Ahmad, gobnyan hanya seubatas ngon, hana geumeucewek Kak Ti. Nah, geupeugah tanyoe berarti gobnyan selaku meurumpok secara kebetulan bak mi calok memang geupakat lé Kak Rohani. Karena ngon SD trép hana meurumpok, Kak Rohani nyoe baru woe Malaysia. Jadi ngon Teungku Ahmad nyoe hana hubungan sapeue, bèk curiga. Nyan Kak Rohani, Kak Ti. Jadi Kak Ti, menurut lôn nyan mantong hal nyang biasa, gohlom tateumé nyang leubeh fatal, maka dalam hal nyoe tacok aju, meunyoe ék jeuet bak droeneuh, ata nyoe, ataupun baru pertama kali kejadian nyoe, bèk tapeurayeuk. Sayang droeneuh miet, sayang keu keluarga, dengan berpisahan geutanyoe untuk ngon ayah nyak, jadi sehingga keluarga aneuk kacau balau. Nah, jadi Kak Ti lôn harap bak droeneuh, meunyoe ék jeuet, jadi neubi watèe keu Teungku Ahmad ataupun untuk geuralat ataupun geupeurbaiki akhlak budi geuhnyan untuk kali nyoe, meuseu teukeudi meurumpok sigoe teuk nyan mungkin tapeugèt cara lom. Jadi Kak Ti meunyoe meunurot lôn, sang nyan gohlom gèt parah. Hana tateumé lom dua berduaan walaupun lam seupôt ataupun berduaan teungoh. Menyalahkan. Manusia apa yang hana salah? Jadi bukan aku, Pak Luto yang hana salah, Pak Berdarah hana baju. Pak Luto yang hana salah. Nah, yang awalnya, awalnya. Jadi Teungku ka berhasil Teungku kalau. Oh, belum. Kalau terima, oh ya. Oh, jadi pihak keulhèe, pihak keulhèe mantong keberatan. Ilôn tak jadi pihak keulhèe, Teungku. Oh, karena memang ilôn bukan pihak keulhèe. Oh, bukan pihak keulhèe, berarti Kak Rohani. Nyang salah sebenarnya korban jih inoe lôn. Korban droe. Ilôn kok trép kalau jaga nama baik, dah sampai nama baik. Ilôn tiba-tiba luwa gampông ka na isu nyang gampông. Oh, benar, nah. Jadi sebenarnya kan nyan korban. Ya, ya. Lôn korban, nan lôn ka dicemarkan. Ya, ya. Jadi, kiban na keberatan droeneuh, Kak Rohani? Jadi, lôn keberatan, lôn kiban cara nyoe nan lôn nyang ka brôk nyoe, kiban walée lôn nyoe, kiban cara tatôp. Oh, nah. Jadi keluarga lôn habéh keudeuet lôn gara-gara nyan. Betul. Ya, jadi meunoe Kak Rohani kan? Ada deh, karena nyan curiga, kon menuduh. Jadi curiga nyoe kon menuduh hal biasa dalam kehidupan nyoe. Maka Kak Rohani dalam hal nyoe pun bèk neucok rayeuk, karena ureueng nyoe dua ka geutem gèt-gèt. Ka geutem meujroh-jroh, sehingga droeneuh nyang tertuduh ataupun nyang tercuriga, nyoe bèk jeuet keu rayeuk meunurot lôn. Jadi, tapi idéh lingka rumoh lôn ka habéh geupeugah macam-macam likot lôn, ka meuleubah na rumoh. Jadi nyan kiban cara tapeuseutôt. Nyan kiban cara nan nama baik lôn seulama nyoe nyang ka lôn jaga, beujeuet gleh lom lagèe thot. Nah, kiban cara nyan. Lôn, jadi bak ureueng tuha nyang ka hadir ini. Jadi gobnyan tercemar ataupun bukan, nama gobnyan merasa hana gèt di depan mata umum dengan kejadian nyoe. Tenang, tanpa beban. Jadi jinoe talakèe pendapat bak Tuha Peuet. Kiban na pendapat droeneuh Tuha Peuet tentang Kak Rohani yang merasa gobnyan dirugikan ataupun mencemar nama baik gobnyan? Kiban na pendapat droeneuh? Terima kasih. Cuma jinoe ubak sama-sama tamumat jaroe. Karena kesalahan nyoe bisa saja terjadi bak manusia, jadi bèk tapeureueng. Ya, ini kubur. Ya, kubur bilang. Jadi pendapat nang dua ureueng nyoe sama. Jadi meunurot ureueng nyoe dari ureueng tuha kamoe nyoe pat, Teungku Imum juga, Tuha Peuet, dan mungkin tokoh-tokoh lain juga berpendapat yang sama. Hana cara lain yaitu untuk tapeugèt. Jadi, oh, tu, saboh tu talakèe pendapat bak ulèe jurông. Ya, ulèe jurông nyan raja kecil. Raja kecil yang jeuet diselesaikan perkara-perkara lagèe nyoe di tingkat ureueng jurông. Maka, jinoe jeuet talakèe pendapat bak beliau. Kiban na pendapat bak ulèe jurông? Nyoe tulông peugah laju bak ureueng nyan. Pokok jih bèk na keuntungan man dua belah pihak. Sekian. Terima kasih. Kita nyokong kepada pihak ataupun Kak Rohani nyoe, gobnyan merasa ataupun dicemarkan nama baik gobnyan. Nyan geuakui, dikarenakan gobnyan ka malèe, tetapi malèe nyoe tidak seberapa, karena memang belum kejadian sapeue-sapeue. Juga jeuet tapeureueng. Tapi menurut ulèe jurông peue na syarat jih na? Ha, jadi mungkin jeuet tatanyong bak Kak Rohani sehingga tanyoe geupeumeu'ah lé Kak Rohani, peue syarat jih nyang harôh tabi geuh. Jadi, kalau diajukan syarat, berarti Kak Rohani geuinginkan gobnyan, ibarat tapeugah hubungan. Malam nyoe, lôn akan luruskan bahwasanya peue nyang dituduh lé peurumoh lôn terhadap Ibu Rohani nyoe berarti kon mungkin kesalahan nyang diperbuat lé peurumoh lôn, mungkin nyoe mungkin nyang salah nyan. Hana nyang kon lagèe nyang geutuduh kepada Ibu Rohani. Jadi malam nyoe lôn sampaikan bak droeneuh untuk nak bersih nan geuhnyan. Bèk na lé seakan-akan geuhnyan nyoe jeuet sebagai penyakit masyarakat di gampông nyoe. Mungkin nyoe mantong. Peue na mungkin na tambahan, Pak? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn lakèe meu'ah dari keluarga kamoe untuk masyarakat-masyarakat gampông mandum. Mungkin suami lôn pun kan kesalahan yang betul-betul nyan kan, cuma mungkin ngon dua geuh kembali nyoe lôn lakèe meu'ah bak keluarga-keluarga saboh-saboh nan gampông nyoe. Ka, ka. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال. Kekurangan kamoe. Jadi, ulôn akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sigohlom kami ba, na tanggapan dari Teungku-teungku, ayah-ayah? Silakan.